Oi. Tutti frei. Tere jälle, kallis rahvas. Aeg on jälle nii palju mööda läinud, et nii palju videos on jäänud võibolla jälle tegemata. Ei tea, kas olen laisk olnud või milles on asi, aga üle pika aja mõtlesin, et teeme ühe video. Teeme. Et üks hea video on ikka midagi sellist, mis jääb alatiseks meelde. Nii on, oli ja jääb. Millest me siis täna räägime? Vaadake minu juhseid. Kas nad pole mitte ilusad läikivad, säravad? Minu mõelest ka nagu väga bueno, ilusad. Aine, oleme nõus. Iga tahes, me oleme nõus. Nii, vahepeal on kätte jõudnud selline asi nagu talv. Lumi on maha tulnud. No mis lumi, no millest me räägime, uues on roheline kõik ju. Rohelus. Bueno, olete nõus? Iga tahes. Nii, loodame, et ikka jõulud tulevad valged ja sellised ilusad. Ja loodame. Nii, mul tuli üks fraas meelde järsku. Selline nagu, tupsu. Kus sa oled? Tupsu. Kes see Tupsu veel on? Ei teagi kohe. Tupsu. Come on, kes on Tupsu? Mingi tupik või? Huh? Ei usu mina. Olgu, kes ta on, vahet ei ole. Mõju ei ole. Hei, no palju on. No, kes seda tõbsust siis ei teha? Eks ta mingi peni ei ole? No. Tõbsu on nalja kohta. Palju on. Joo. Mis siis ei tahaks tervitada ka kindlasti, aga kongesi ei tahaks tervitada. Tervitaks Tornimäelt seda Tornimäe. Aad ja ood, papa Intsu. See, kes on valgetest kividest. Majas elab, ma ei tea, kas ise ladus selle, aga no, päris bueno, päris hästi laatud. Kõik need müürid ja seal ladus vist iga mehel oma korteri veel, et noh, 5+ on ja. Siis tervitakse ja kajakad seal üle tee. Selles kajakas on tubli mees alati olnud. Siis tervitakse keda veel. Noh, küll nagu ei meenugi edagi veel. Ega ei meenu küll. Ei peagi meenuma. Jo. Nii on. Õhtud on ka nii pikale venivad, et hommikul tõused üles, natuke oled ülal jälle pime. No. Puhu me jõuame niimoodi. Mitte kuhugi. Ega enne kevad, et vist ei muutu ka midagi. Nii ta on, aga no, olge terved ja oleme ikka. Jääme ise endaks, kõige tähtsam. 5+.